Kian. Oke, kaka. Kian tau itu apa? Bunga, kaka. Bunga. Iya, kaka. Su pasti bunga, to? Iya. Kalo katong lia bunga indah seng? Indah, tapi ya indah, indah. Indah, to? Iya. Kalo Kian pandang bunga, kaya seng mo stop, kaya bagimana begitu, terharu ka seng? Iya, kaya rasa menikmati keindahan bunga begitu. Iya, iya. Kalo menurut beta to? Iya. Bunga itu akang seng talalu indah. Oh, lalu? Akang pung indah tu saat kaka pandang beta deng hati. Iya. Manis, kase tau beta pung perasaan. Setiap malam beta seng tenang kaya Prancis datang. Beta mo Annyeong. Oke guys, selamat datang di Kian Channel. Sebelumnya, thank you so much karena sudah klik ini video. Sebelumnya guys, perkenalkan, beta nama Christy Mariana Serdang. Sapa Itin. Oke? Ih, pake beta channel ini? Hi, hello. Pake beta channel ini? Channel gue kali. Ih, seng tau malu ini pake beta channel ini. Oke guys, jadi jumpa lagi dengan beta di channel YouTube Kian Pang. Oke, jadi tadi pembukaan di beta kaka parampuang. Ada, ya, gila-gila sedikit depan kamera. Oke, jadi kali ini beta buat vlog saja, seng buat prank lai. Ada istirahat, ada istirahat buat prank. Oh, beta pe. Oke, jadi beta kuat. Oh, seng, kasih. Jadi bagi-bagi. Oke, oke. Beta istirahat buat prank, buat ini. Beta sekarang ada buat vlog saja deng beta pung kaka parampuang, kaka, ya, super hits. Artis juga? Enggak lah. Oke, hari kali ini beta akan gombal saja, gombal, coba untuk buat vlog sambil gombal-gombal saja, oke? Mantap, ya? Kalo seng, katong dua uji-uji gombal-gombal ka? Seng pernah. Oh, seng pernah. Tapi coba sa, coba sa. Oke, oke. Saling-saling gombal sa to? Oke, seng apa-apa. Jadi begini. Selingan itu, selingan. Oke, selingan. Akang pung inti dari ini, kaka mana? Katong perjanjian bagaimana? Apa? Sapa yang gombal, pokoknya seng ada pemenang. Seng tau gombal. Oh. Seng apa-apa, saling gombal saja, bisa ka seng? Oke. Oke, sebelum masuk ke inti dari video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ya, subscribe. Subscribe banya-banya saja supaya. Wajib. Hah? Wajib kah? Wajib. Kalo teman-teman suka, like to. Kalo seng suka juga dislike, seng apa-apa. Oke, jadi kaka sapa pertama? Ya, apa? Bisa ka seng? Saling gombal. Oh, seng, sudah. Seng bisa, seng bisa. Beta gombal. Jadi, nanti katong, beta coba-coba gombal saja. Sabar, minum aqua dolo. Oke, sebelumnya perkenalkan kaka nama dolo. Perkenalkan kaka nama dolo. Lengkap, lengkap. Itu tadi su paling lengkap itu. Sudah, nah, pangge belum tuh? Nope. Oke, guys, perkenalkan, beta nama Christy Serdama. Disapa Itin. Ketemu Kian di jalan. Ayo. Oh, no. Sake. Dan berujung di sini. Oke. Dan akhirnya juga di sini. Jangan. Oke, guys, jadi beta sebenarnya tuh, sabar, asal, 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 asal. Asal. Oh, iya. Asal Tenggara Jauh, MBD. Tenggara Jauh, e? Ya, Tenggara Jauh. Oh, iya, siap, siap. Sebenarnya beta Tenggara Barat, Maluku Tenggara Barat. Serius? MBD. Oh, sudah, MBD. Beta MTB. MTB. Maksudnya MTB. Oh, su salah barang. Oke, siap. Oh, no. Jadi, beta masuk gombal pertama, kaka? Oke. Atau kaka mana? Mana-mana sa. Oke. Yang penting menyentuh. Kaka, ini apa? Aer to? Ini, iyo, Ayudes. Kaka kata? Aqua. Kaka tau seng? Akang pung rasa bagemana? Tawar. Tawar e? Beta pikir manis. Iyo kaka. Barang, sebenarnya beta pikir kata akang manis. Kalo manis ais, apa itu namanya? Seng, tapi bagini, beta pertama itu rasakan memang manis kaka, tapi pas datang dudu dekat kaka to, akang kaya su rasa tawar bagitu. Karna akang pung manis su tapinda di kaka. Oh my God. Hati balisa, tidur jua seng sono. Tagal inga nona, otak sampe pono. Awe. Awal, awal, awal. Oke, oke. Sekarang ini, beta pake tema aer sa, aer, aer, aer. Kaka tau perbedaan aer deng beta ka seng, kaka? Apa? Oke. Ini kan kalo aer to, aer itu untuk basahing kaka to, khususnya mandi. Tapi kalo beta tu basahing kaka pung hati. Setiap malam mata seng tatutu, tagal beta bayang, pikiran su buntu. Oke, gombal berikut, kaka e? Dangwi. Oke, gombal berikut. Kaka umur berapa? 21. Umur 21. Oh, sebenarnya itu privasi, kaka e. Tapi beta, ya begitu ya, beta tanya. Tapi kan masih muda. Oh, masih muda. Kepala dua. Beta pikir kepala lima. Oke. Jadi, kaka umur 21 e? Beta umur, memang beta seng seumur deng kaka karna beta umur 17 tahun. Masih muda skali. Bohong. Iyo, aduh, beta 2003. Jadi, beta umur 17, kaka 21. Memang faktanya sih seng sama umur deng kaka to, kaka to. Tapi beta mau tu sehidup semati deng kaka. Ingin kaya dolo beta polo se, su seng pake spasi, nona rapat beta e. Kaka, beta bisa main sulap deng kaka ka seng? Bisa ka seng? Boleh. Oke. Di beta tangan ini kosong to, kaka to? Nah, beta nanti minta kaka ikuti beta pung perintah. Bisa ka seng, kaka? Bisa, bisa, bisa. Oke. Pertama, kaka coba nganga kiri kanan. Nganga kiri, kiri. Nganga kiri, sana. Kanan, kanan. Ke kiri, kanan, kanan, kanan. Tapi buang muka full. Ada apa, kaka? Seng ada apa-apa. Itu, oh, kursi, kursi. Kursi. Coba kaka bola bale, bola bale kiri. Ke beta. Cuma beta? Oke. Tapi pas kaka bola bale, beta bilang bola bale sebelah to kaka to? Nah, bola bale ulang, lalu kaka kembali ke beta, nanti ada satu hal yang kaka seng suka skali. Kaka minta apa? Yang kaka paling seng suka? Minta apa? Minta apa e? Yang seng suka? Nah. Paling seng suka? Pokoknya, bukan minta, tapi bilang apa yang kaka paling seng suka, sebutkan hewan atau apa yang kaka paling seng suka, manusia, mantan, terserah. Mantan, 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 mantan. Mantan, oke. Jadi, buat kaka itu pung mantan-mantan, bukan sindir e? Oke. Oke, guys, jadi coba kaka ulang balik kiri, kanan. Full. Oke. Kosong to kaka to? Cuma ada kursi, bola balik ke beta. Oke. Cuma beta to kaka to? Kaka lia beta. Nah, terakhir ini kaka bola balik ke sana, tapi tutup mata. Tutup mata, pejam mata e. Lalu nanti kembali ke beta dengan tutup mata, tapi beta hitung sampe tiga baru kaka buka mata. Bisa ka seng kaka? Oke. Katong mulai. Tapi kaka percaya beta pung sulap ini berhasil ka seng? Percaya dan seng percaya, coba. Aduh. Musti, masa percaya deng seng percaya? Musti ada. Oke, percaya, percaya, percaya. Percaya. Katong lia. Kian ini master-master sulap. Oke, katong mulai, kaka e? Tutup mata ni ka? Ulang, ulang. Seng, dari ulang, dari ulang sa. Oh, supaya full, full. Oh ya, full. Apa, putar muka full, kaka e? Biar putar badan seng apa-apa, yang penting jang putar hati sa. Oh no. Sudah. Pertama, putar, bola bale muka ke kiri, kanan, kaka. Ada apa-apa? Ada apa? Seng ada apa-apa, kursi kosong. Oh, kursi bunga, oke. Oke. Bola bale kiri. Beta to kaka to? Oke. Bola bale kanan ulang, tutup mata. Sekarang tutup mata. Bola bale kanan. Beta hitung, bola bale kiri kaka e. Bola bale kiri. Pas. Mas tutup mata to? Beta hitung sampe tiga, kaka buka mata e. Minta mantan to kaka to? Oke. Satu, dua, tiga. Beta seng bisa kalo jauh dari se nona. Hati takaruang inga se, rindu se nona e. Beta mo jumpa se. Oke, oke. Itu cinta dong. Oke. Oke. Sabar, sabar, sini lah. Action. Oke, oke, guys. Jadi, maaf tiba-tiba mati karena kamera ada bermasalah, jadi Alasan yang cukup baik di sini menyalahkan seorang kameramen. Bukan kameramen, sayang. Santai. Kamera. Kamera. Saya mengerti kata-kata. Beta kaka parampuang sa. Coba, coba. Fokus. Fokus. Oke, jadi jang marah teman-teman e, karena tadi kamera ada bermasalah, jadi katong lanjut. Kaka, coba kaka bicara-bicara di depan kamera. Kaka, pokoknya bicara apa sa. Bicara depan kamera, maju. Oke, jadi setiap kali berapa gombal, beta bilang kaka bicara, toh? Supaya, ya, sapa tau tambah beta pung jam-jam. Tayang, jam-jam. Waktu durasi, tayang. Durasi video toh. Oke, oke. Maju kaka, maju, maju. Bicara apa nih? Terserah kaka sa, kaka. Oke, ini satu pertanyaan. Beta coba gombal e. Oke, oke, coba. Gombal. Coba, coba. Boleh, boleh. Katong dia. Kian harus menghayati Kian. Kalau bisa langsung memeluknya saat Anda Oh my God. Oh my God, my darling. Oh. Untuk Anda ketahui, video ini akan direkam. Oh, sudah direkam ya? Oke, oke. Oke, siap, siap, siap. Coba Anda tuh menghayati video sedikit ya. Jangan, jangan, jangan. Coba Anda menghayati. Oke. Jangan lagi. Oke. Katanya. Ya, beta sih ose gombal beta. Baru pertama ya, baru pertama. Ah, baru pertama perempuan. Jadi sedikit canggung, baru pertama gombal laki-laki nih. Kian ka? Iya, Kian, Kian. Panggil sayang jua seng apa. Sabar, sabar, beta angka akang pung media, media. Kas tunju di sini sa, kamera dapa lia seng e? Aduh, itu orang memuat, taruh. Seng, beta kan cuma tunju. Masalahnya kalau begitu menghalangi dirimu sendiri, nah, astaga, mama hati dia. Dapa seng? Dapa lia bunga, dapa lia beta seng? Boleh, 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 boleh. Oke, lanjut. Kian. Oke, kaka. Kian tau itu apa? Bunga, kaka. Bunga. Iya, kaka. Su pasti bunga, to? Iya. Kalo katong lia bunga indah seng? Indah, tapi ya indah, indah. Indah, to? Iya. Kalo Kian pandang bunga, kaya seng mo stop, kaya bagimana bagitu, terharu ka seng? Iya, kaya rasa menikmati keindahan bunga bagitu. Iya, iya. Kalo menurut beta to? Iya. Bunga itu akang seng talalu indah. Oh, lalu? Akang pung indah tu saat kaka pandang beta deng hati. Iya. Sio tete manis, kase tau beta pung perasaan. Setiap malam beta seng tanang kaya Prancis datang. Beta mo polo se. Badonci segala hari pukul. Hei. Oke, beta balas ka? Beta balas, beta balas. Jadi, step-step kamu kemana? Oke. Jang marah, beta ingin mencoba untuk melakukan, kasih balik dulu. Oh, sorry, sorry, sorry. Oke, oke. Kameramen juga ada hati untuk perhatikan. Coba Kian sekarang lipstick, Medi lipstick, Medi lipstick. Di depan anda ada lipstick. Coba, coba, coba. Oke. Ada lipstick ya? Coba, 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 coba. Ups, jangan, jangan ups. Ups, jangan. Oke. Kaka, tadi kan kaka pake media itu to? Jadi dari kameramen juga kaya seng terima bae bagitu, masa laki-laki dapa gombal to? Seng bisa terima sih, cuman. Jadi kameramen minta beta untuk gombal pake lipstick. Profesional. Oke, oke, profesional. Jadi begini kaka, beta gombal, beta coba gombal kaka e. Sapa tau bisa ada kelebihan dari sini. Oke. Kaka tau ini apa kaka? Beta tanya sa. Memang beta tetap, beta tanya kaka to. Lipstick. Lipstick. Teman-teman bisa lihat lipstick. Kaka tau akang pung fungsi ka seng kaka? Par poles di bibir to? Oke, kasi warna bibir kaka, kaka. Oke. Kaka tau seng? Akang pung fungsi ni seng penting. Barang? Karna bagini kaka, akang cuma fungsi untuk warnai kaka pung bibir saja. Tapi kalo beta akan suatu saat nanti warnai kaka pung kehidupan nanti. Oh my God. Diva deng manari, kase kaget dalang hati, biar cinta seng balari. Jantung terus berhenti, seng bisa. Harus ya? Kepala sakit seng ilang. Kalo bagitu, bagini. Oh my God.